Ahok lo, neke inut malong athari, neke jat ta thekthe. Nangliphan jat le nangpu ta nening oi-e kanghon. Itum mathadam-et lote masapso ta itum kachingbar dam avepin. Nangke inut thoi asami, neke ma malong athari. Nang pen ne kachetongji aphan ko-an lo ne dak keduk kesung kachetongji. Itum non akai chetong longlelo. Ne kamunthi dam ateng chunchelo kanghon. Seta ne nangphan ke thangta nangpu move. Nangke keduk alam ne chedamde, lapen nang nephan nangchinghonpik an. Seta thangthelo, mo itum chetong longle seta. Ha-i pen long teron ason dak pirthe along itum akai alam ove kimi atum pachethan lonang.